Goodemorjes. Et wia eene Freid, hia soo to sennen en june Med. Et es eene Freid, wäajen hia kjenn wie mank eenen grooten Klompen jleewende Menschen toop ut Gott sien Wuat lieren. Un hia soo väl frintliche Jesechta, waut eena hia bejäajnen deit, daut brinjt eenem Moot, wan eena hia kaun en june Med sennen. Ekj säd väajen Sindach, wie wellen derch 1. Korinta, daut 13. Kapitel gonen. Un ekj haud daut uk em Väasenn to doonen. Ekj well waut aundret, veleicht ieescht soo een kjlien bät een Grunt to lajen, ea ekj en daut Kapitel nengonen doo. Wiels wan wie bloos jlikj doa nengonen, dan veleicht daut wie een bät daut ut dän Plauz veleicht nämen. Väle, foaken, wan sikj wäa befrieen deit, dan brucken see daut Kapitel toom en daut Kjast bekaunt moaken, woo Leew, woo wichtich Leew es en daut befriedet Läwen, un daut es uk, oba de Apostel haft hia een bät eene aundre Utsecht noch, waut hee hia doamet haft. Un de ieeschte Varsch, waut ekj soo doa veleicht wudd een bät een Grunt lajen doafäa, wia Matäus 24, Varsch 12, sajcht: Un wiels de Gottloosigkjeit woat Äwahaunt nämen, woat de Leew bie väle Menschen kolt woaren. Wan de Gottloosigkjeit woat Äwahaunt nämen, woat de Leew bie väle Menschen kolt woaren. Un ekj jleew, wan wie een kjlien bät kjikjen doonen, dise Varsch, Jesus sajcht et hia soo to siene Jinja, wiels see haben am jefroacht: Wan de Enj ieescht komen woat, de Weltenj, woo woa wie weeten, daut et ieescht bat hia es? Dan sajcht hee, wan de Gottloosigkjeit Äwahaunt nämen deit un de Leew woat kolt. Dit es eent von de Dinja, een Tieekjen, woo jie kjennen seenen, daut de Weltenj boolt hia es. Un et felt sikj soo, daut es ea noch paussent fa vondoag uk. Wan wie hia soo dit en de Kjoakj toopkomen aus jleewende Persoon, wie kjennen foaken eene sea scheene Tiet haben. Un wie sent ons meist jlikj derch eenich äwa meist aule Sachen. Un wie schaufen ea noch fein, kjennen ea noch frintlich aula toop sennen. Oba wan wie kjikjen dan een kjlien bät, woo daut von de Weltsied nenkomen deit, doa es sea väl Gottloosigkjeit un es sea kolt jeworden met de Leew. Doa sent soo väl Dinja. Wan wie nu sajen, daut wie doonen nich an unjastetten met, wan see en de Sind läwen doonen, dan sie wie soone, waut nich eene Leew haben, dan sie wie dee, waut oajch sent. Un de Schreft sajcht, wie sellen soo väl Leew haben fa de näakjste Persoon, daut wie an doavon aunräden, wan wie seenen, daut see en de Sind läwen doonen. Daut es, waut Leew werkjlich es, daut wie an doavon aunräden doonen, wan wäa en Sind läwen deit, nich daut ons daut dan endoont es, ooda an toochloten doamet, ooda doa nuscht wellen met to doonen haben. Oba doch en de Kjoakj selfst uk sent doa väle Dinja, waut doa foaken nenkrupen doonen, wua mau rajcht Jleewende sikj leewa wäajen kjliene Eenzelheiten strieden doonen, ooda nich eenich sent, enne Städ daut see sikj om sikj Leew bewiesen. Soo daut kjript en de Kjoakj uk nen, daut es nich bloos buta de Kjoakj. Oba de Fient, dee well haben, daut es eene Uasoak, wuarom see foaken sajen, daut es een beesa Fient. Wan see sikj oppstalen deit un see prooft ons to kjrieen, mau rajcht Jleewende, ooda wie eena un aundra ons leewa strieden doonen äwa Dinja, waut doa sea kjliene Sachen sent, enne Städ daut wie en Leew läwen un Leew bewiesen, dan haft hee een grootet Enj jewonnen. Un dan kaun hee nich werkjlich wäajen eene Sind sikj strieden deit, oba bloos wäajen kjliene Dinja, waut doa nich mol wudden sellen een Jestried von jäwen. Aus de Apostel Jesus froagen deeden, waut es daut gaunz jratste Jeboot, aus de Farisäa am froagen deeden, daut gaunz jratste, waut wie en disem Läwen sellen doonen, waut es daut gaunz hechste? Un sajcht hee, Gott leewen met gaunzet Hoat, Seel un Senn. Un sajcht hee, daut tweede es met am jlikj, daut jie june Nobasch, june Metmenschen, de aundre Menschen, daut jie an uk krakjt soo leewen aus junt selfst. Un daut es, ekj jleew, sea wichtich fa ons aun to denkjen, wan wie derch irjentwaut gonen en ons Läwen, daut wie nich daut to Sied schuwen doonen un sajen, nu woa ekj mie ieescht mol een Stekj rajchnen ooda doll sennen, daut wie emma daut em Denkj hoolen. Daut gaunz jratste, waut wie kjennen doonen em Läwen, es ieeschtlich Gott leewen, gaunz, es nich soo leicht jedonen aus jesajcht, oba daut es, waut hee sajcht, daut es ons ieeschtet Dinkj. Wan wie woaren soo no sennen aun Gott, daut wie am leef haben, dan es et leichta, onse Breeda un Sestren em Harn uk Leew to bewiesen. Soo, hee sajcht, daut sent de jratste Dinja, waut wie kjennen doonen. Paulus, dee sajcht ons hia en dise Kapitels, waut ekj well äwagonen, daut daut gaunz jratste, doa sent väle Gowen, waut wie jekjräajen haben von Gott derch dän Heiljen Jeist, oba daut jratste, sajcht hee, es Leew. Ieescht woa wie en daut 12. Kapitel, 1. Korinta, waut Varschen läsen, un dan woa wie en daut 13. nengonen. 1. Korinta 12, Varsch 7 derch 11 sajcht hee: Daut, waut en dän Jeist en jiedrem wirkjt, es doatoo jejäft, daut et aulen toom Nutzen deenen saul. Eenem woat et derch dän Jeist jejäft, en Weisheit to räden, eenen aundren woat et derch dänselwjen Jeist jejäft, Erkjantnis fa dän Dach to brinjen, eenen aundren es dän Gloowen jejäft, derch dänselwjen Jeist, eenen aundren es de Gow jejäft to heelen, derch dänselwjen Jeist, eenen aundren es de Krauft jejäft, Wunda to doonen, eenen aundren es jejäft, profeetisch to räden, eenen aundren Jeista uteneen to scheeden, ooda unja to scheeden, eenen aundren veschiedne Sproaken to räden un eenen aundren de Sproaken uttolajen. Oba aul dit wirkjt en deselwja Jeist un deelt aun jiedren doatoo, aus hee daut well. Soo, hee haft ons een Deel Dinja jesajcht, woo, wan daut Jesus jestorwen wia fa ons un es trigj em Himmel jefoaren, hee säd, hee wudd een Halpa schekjen. Dis Halpa, de Heilje Jeist, dee sajcht, hee haft dise Gowen, waut ekj opp aules opp räden hia, haft dee Gowen vespreet en siene Jemeent, en siene Kjoakj, soo daut aulem daut nutzen kaun. Dee haft kjeenmol nich mie ooda die eene Gow jejäft, daut mie daut waut nutzen kaun. Dee haft junt Gowen jejäft, toom daut mie daut nutzen deit un mie daut junt daut deit, soo daut wie aula toop kjennen oppjebut woaren un daut wie kjennen een heiljet Läwen fieren. Soo haft hee veschiedne Sproaken haft hee hia utjelajcht. De 11. Varsch sajcht hee, no, de 11. Varsch, daut ekj aul jesajcht, sajcht hee, Weisheit es hia, waut hee von rät, es, foaken wan eena een, waut wie sajen, met een weisen Maun toop sitten deit un dee sajcht, ekj läs dise Varsch, un hia es waut et mie meent, dan foaken kjikjt eena un denkjt soo, woo haft hee daut aula rutjekjräajen? Dit es een weisa Maun. Weisheit es daut, dee kjemt derch dän Heiljen Jeist von Gott. De näakjste sajcht, dee haft de Erkjantnis, dee sajcht, ekj kaun krakjt seenen, waut ooda wuarom dee dit jeschräwen haft, dan kaun hee daut utlajen, wuarom. Un eenje haben werkjlich de Gow toom heelen. Un dit es, ekj weet nich wuarom, oba dise eene Gow, mank dise groote Häad Gowen, es foaken dee, waut oppjehowen woat aus de gaunz wichtichste. Sajen see, wan du een Gloowen hast, un ekj ha, dan kaun ekj die heelen, wan doa waut schoden deit. Dee sajcht nich, daut jieda eena haft aule Gowen jekjräajen. Dee sajcht, dee sent, eena haft dit, eena daut, eena aundret, oba daut es aules derch dänselwjen Jeist. Nich to sajen, daut du kaust kjeena heelen, wan de Schreft, dee sajcht, siene Gowen sent doa. Oba foaken es dise eene Gow, woat huach oppjehowen äwa aul de aundre, sajen see, dit henjt sikj aul aun doano, woo stoakja Gloowen du hast. Un waut dee sajcht, dise, eenje es de Gow jejäft, Gloowen to haben. Daut es noch eene aundre Gow aus heelen. Du kaust nich selfst soo väl Gloowen haben, daut du kaust wäm heelen. Du kaust nich sajen, wan du soo väl Gloowen hast, dan kaun ekj die heelen. Dee sajcht, de Gloowen es eene Gow. Daut doo wie nich ut ons selfst nich mol moakjen. Wie kjennen nich soo dolla un dolla jleewen, daut wie woaren stoakja woaren en ons Gloowen. Daut es eene Gow von Gott, daut wie dän Gloowen haben. Krakjt soo goot aus heelen es. Daut es aula toop. Un et schauft nich doaropp, daut ekj kaun sajen, ekj hab soon stoakja Gloowen, daut ekj die kaun heelen. Soo daut mien Nomen oppjehowen woat un Menschen woaren sajen, dan woa wie doa han foaren, wan dee kaun Menschen heelen. Daut es never nich de Uasoak, wuarom daut jedonen worden es. Daut es, daut dän aundren daut toom Nutzen deenen deit. Un vondoag hia woat daut väl en een Dinkj, waut dan veleicht, wua ekj kaun bie sennen, dit es, daut de aula toop schaufen deit, daut de Kjoakj gaunz toom Nutzen kjrieen deit, de aula kjrieen, waut an fälen deit. Un sea foaken, wan dise eene Gow woat oppjehowen, wie hieren von väle Rädna, waut sea doavon, sikj sea doaraun hoolen doonen, meist emma deelt daut Menschen uteneen. Wan dee hoolen sikj soo faust aun eene Gow, doa sent sea väl Sinda, waut bloos sikj aun daut hoolen doonen. Meist aulawäajen, wua soont passieren deit, hia en daut, wua de Maun un Fru sikj nich eenich woaren, ooda de mank Famielje sent sikj oneenich, wan dee hoolen sikj sea faust aun eent von de Gowen, waut jejäft es, un dee loten daut aundre aula henjen, aus wan dit sea väl wichtja es aus aul de aundre. Un daut es, wua een Trubbel met es, wäajen de Gowen sent aula jejäft to de Kjoakj, daut wie ons om sikj kjennen toom Gooden deenen. De Gowen sent emma jejäft, rein emma. Un daut, wäa eene Gow haft, daut es fa de Jemeent toom Gooden, nich fa die selfst. De gaunz latste Varsch en daut 12. Kapitel sajcht, hee sträft iernstlich no de hechre Gow. Dan sajcht hee, ekj well junt noch een bätren Wajch wiesen. Soo, aul dise Gowen sent goot, dee sent fa de Jemeent, dee sent daut, om sikj toom Nutzen kjrieen doaderch, daut ons oppjebut woat un soo wieda. Oba aum Enj doavon sajcht hee, ekj well junt noch een bätren Wajch wiesen. Dan fangt hee aun bie de 13. Kapitel, 1. Korinta, sajcht hee, wan ekj met Menschen un met Enjelsproaken räden kunn, oba nich Leew haud, wia ekj nuscht mea aus een Bimmel ooda een Klinjenschaul. Weet jie, waut een Bimmel ooda een Klinjenschaul es? Soo, daut es, ieescht emol hauden see, wan see groote iesane Ploten, veleicht waut see jemoakt hauden, hungen opp dikje Strenj ooda Kjäden, hauden see een grootet, langet Dinkj, hoolen see ut un däwren doa naun un jeef daut een luden Schaul doaderch. Ekj well een kjlien bät een Exempel jäwen. Dit es nich krakjt, woo sikj daut hieren deit, oba een bät es dit, woo daut. Bloos es dit. Woo lang wudd ekj dit motten doonen, bat daut jie aula wudden rutgonen, sajen, daut es mie gaunz en Ordnunk. Hieet sikj schlajcht auleen, nä? Un ekj wudd never nich, never nich sajen, wan wie ons aula romgonen un däwren opp soon Drum. Daut es waut Paulus hia sajcht, daut wan du kaust, wan du soone Gow hast toom räden, soo aus Enjel, un du hast nich Leew fa de Persoon, to wäm du räden deist, daut hieet sikj soo staut. Hieet sikj frech, Menschen, daut es fuaz en Ordnunk. Hieet sikj schlajcht, daut auleen. Rajcht jebrukt, mank Musikj, wan see spälen, dan ekj kaun irjentwaut mank nämen, daut ekj daut aula toop soo scheen hieren deed. Oba daut auleen, Paulus sajcht, wan du nich Leew bewiesen deist, Menschen äakjelt daut boolt. Du kaust noch soo weis sennen, noch soo fein räden kjennen. Un wan aules waut doa es, es een ludet Jelud, wua dee romgonen, romdoonen, opp soon schlajchtet Sound moaken, daut es daut. Menschen wellen boolt nuscht mea met die to doonen haben. Hee sajcht, Leew es hia de Auntwuat. Wan du dee Gowen uk hast, oba du deist nich Leew doabie nämen, Menschen, es daut soo, hast du een Aunt met eenem. De tweede Varsch sajcht, wan ekj eene Profeetengow haud un wist aule Jeheemnisse un haud aule Erkjantnis un haud een Gloowen, Boaj to vesaten, un oba nich leeftolich wia, dan wia daut met mie noch nuscht. Woo grooten Gloowen motst du haben, om eene Persoon heelen? Wan du nich Leew bie nämen deist, dan sajcht hee, es daut met die nuscht. Wan du soon grooten Gloowen hast, een Boaj to vesaten, un doch daut nich ut Leew deist, sajcht hee, dan es daut met die noch nuscht. Un aum Enj von daut 12. Kapitel sajcht Paulus, ekj well junt een bätren Wajch wiesen, nich? Dise Gowen, dee sent toom Gooden deenen, oba hee sajcht, ekj well een bätren Wajch wiesen. Dit henjt sikj aula aun de Leew hia. De dredde Varsch sajcht, wan ekj aules, waut ekj hab, de Oame jeef, un mien Kjarpa hanjeef to vebrennen, un de Menschen nich goot wia, dan halpt mie daut nuscht. Dee sajcht, denkj de Jeschicht, waut de rikje Maun kjemt no Jesus un sajcht, waut mott ekj noch doonen? Ekj hab de Jeboten aula jehoolen. Waut mott ekj noch doonen? Sajcht hee, vekjeep aules, waut du hast, jeff de Oame daut, un dan komm un folj mie no. Un hee kaun et nich doonen, wan hee haft een Deel, sajcht de Schreft, oba dee sajcht, nich bloos romgonen, de Oame daut jäwen un dan doch bloos dän eenen Wajch gonen, hee sajcht, dan komm, folj mie no. Wan wie aul ons haben, waut wie haben, wajchjäwen, de Oame jäwen, wan wie wellen em Himmel goot aunjeseenen sennen, oba hee sajcht, wan jie daut noch nich ut Leew doonen, dan halpt daut noch nuscht. Hee sajcht, wan du dien eenen Kjarpa hanjäwen deist, hee sajcht, hia es et toom vebrennen, un wie wudden hia kjeen Bilt rutnämen, wan du aus Missionoa ooda waut emma dien gaunzet Läwen hanjäwen deist, bloos toom deenen, emma deenen, emma aundre Menschen uthalpen un soo wieda, un du deist daut nich ut Leew, dan sajcht hee, dit halpt die noch nuscht. Du kaust doonen väle Dinja. Ekj räd met een, ooda ekj hia es een Maun, säd, hee säd, ekj doo, en de Schreft sajcht et, de tieende Poat no Gott jäwen. Hee säd, daut doo ekj un mea. Hee säd, waut woa ekj doafäa kjrieen? Hee säd, ekj doo emma, ekj hab een Deel Jelt un ekj moak een Deel un ekj jäw de tieende Poat ooda mea, waut kjrie ekj doafäa? Dän sien Hoat wia nich, daut hee ut Leew jäwen, daut hee deed nich frintlich jäwen, hee jeef daut wäajen hee wull seenen, waut trigj to kjrieen doafäa. Daut wia nich, daut hee daut deed, wiels Gott am daut opp daut Hoat jelajcht haud, daut to doonen. Hee proowd daut trigj to kjrieen, wia nich ut Leew, am halpt daut noch nuscht. Dise oole Witwe, waut Jesus säd, daut dise, waut dee haud 2 Centen en de Kass nenlajen. Daut es aules, waut see hauden, jeft 2 Centen. De aundre jäwen een grooten Klompen doa nenn. Een kjlienet un daut, wan see de Centen aula nenn hauden, dise oole Witwe, dee haud 2 Centen doa nenn. Un Jesus sajcht, daut mea jeft aus aul de aundre. See deed et ut Leew. De Som, woo väl jejäft woat, es nich soo wichtich aus wua daut von häakjemt, ut däm Hoat. Un nu daut es Gott to ieren, un ut Leew, een kjlienet bät es een Deel bie Gott. De sasde Varsch sajcht, denkjt doaraun, wäa spoasom, de 2. Korinta 9, Varsch 6, saul ekj sajen. 2. Korinta 9, Varsch 6 sajcht, denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Un jieda saul daut, waut hee sikj em Hoat väajenomen haft, met Freiden jäwen un nich bemott. Gott es daut goot, dee met Freid jäwen. Un Gott kaun moaken daut, waut jie von aule Jnodengowen rikjlich haben. Gott kaun moaken, daut jie von aule Jnodengowen rikjlich haben, daut jie to aule Tiet von aules jenuach haben un noch rikjlich Goodet doonen kjennen. Aul dit, waut wie haben, waut wie kjrieen, waut wie kjennen, kjemt rein aula von Gott. Un wan wie daut dan ut Leew utjäwen, met, daut es, met volle Henj utstreien, nich trigjhoolen, nich sajen, ekj well een Poat fa mie selfst hoolen, ekj well ut Leew soo väl aus ekj kaun. Hee sajcht, hee woat, sajcht, hee moakt, jie haben von aules jenuach, soo daut jie rikjlich Goodet doonen kjennen. Ekj kjan een poa Mana, waut doa noch sea goot auf sent. Haben doa noch väl Jelt un doa noch väl Dinja un soo wieda. Un dee finjen emma, gonen emma rom un sajen, wua see mea kjennen jäwen, mea Goodet doonen. Un spält sikj soo, wäajens, fa mie to beseenen, see doonen daut ut Leew, see wellen waut Goodet doonen. Gott, dee säajent dee met mea. Ekj jleew, soone, waut de Gow haben toom jäwen, un dee doonen daut Gott to Ea, Gott jeft dee mea. Un soone, waut met kjliene bät nich rajcht behaundlen, un ekj, aus ekj groot nich wia, dee, ekj weet, aus ekj oppwoss, un dan eemol, ekj wia noch kjlien, ekj funk dan 1 Cent. Ekj säd, oh, daut es mau 1 Cent, schmitt ekj daut wajch. Un säd miene Mama, ekj sull doaraun denkjen, wäa daut Kjliene nich ieet, es daut Groote nich wieet. Un bät soo wudd daut schaufen met dit. Wan wie daut nich mol ut Leew doonen, daut bät, waut wie haben, wuarom wudd Gott die well mea jäwen? Un aus eena säd, wan hee soo väl jäwen deed, waut hee doavon fa wudd kjrieen, dan sien Hoat es nich rajcht enjestalt. Hee jleeft, nu wudd hee somewhere, wudd hee veleicht kjennen Gott veleicht een bät äwa de Uagen schmäaren un sajen, nu woa ekj jrintlich rikj woaren, wan ekj jäw jescheit. Oba Gott es een bät kjlieekja aus wie. Hee weet, woo ons Hoat enjestalt es fa soont. Daut auleen, daut kaun die noch nich Goodet brinjen, wan du daut deist ut soon Senn. Trigj no 1. Korinta 13, hee sajcht, de vieede Varsch sajcht, Leew es jeduldich, Leew es frintlich, Leew woat nich iewrich, Leew es nich ieejenkoppich un pucht sikj nich, Leew es nich onjeschekjt, es nich nusich un lat sikj nich vebettren un es nich nodroagent. Soo hia sajcht hee, waut Leew es un waut Leew nich es. En dise twee Varsch. Leew es jeduldich. Daut meent soo väl, daut, wan wie sajen, wan du wäm deist methalpen, wan wie sajen, en schreftliche Dinja ooda soo, un dee kjennen daut nich fuaz bejriepen ooda vestonen. Nich onjeduldich sajen, na, waut, dan woa wie wieda gonen, wan du dit nich kaust bejriepen, woa wie daut näakjste proowen. Leew es jeduldich un sajcht, hey, woo kaun ekj die halpen met dit, daut du daut woascht kjennen bäta vestonen? Nich sajen, miene Tiet es too dia, ekj woa daut nich doonen, wan ekj sie nich jeduldich jenuach, du motst nu daut vestonen ooda wieda moven un sea foaken. De Persoon, met wäm eena vetalen deit, dee kaun daut fuaz feelen, wan eena nich jenuach Jeduld haft met an ooda jenuach Tiet nämen deit. Dan sajen see, jo, ekj kaun daut vestonen, bloos wäajen dee well nich han, eena saul noch dolla onjeduldich woaren. Un dan gonen see wajch doavon un sajen, ekj kaun daut bloos nich bejriepen. Waut es de Seelichkjeit werkjlich? Woo kaun ekj wadajebuaren sennen? Dee nemt nich jenuach Tiet, ekj kaun daut nich bejriepen, ekj weet nich. Oba ekj saj jo, wan ekj kaun feelen, dee fangt aun onjeduldich to woaren. Sajcht, Leew es nich onjeduldich. Leew es jeduldich, Leew es frintlich. Leew deit nich kort aundre beauntwuaden ooda doll ooda kort ooda strenj ooda soo wieda sennen met dee, nich rajchtloos sennen met dee. Daut es ieeschtlich jeduldich un dan frintlich. Iewrich sennen meent soo väl wie nich aufjenstich sennen. Wie sajen, aule Gowen, waut wie ieescht von läsen, waut aule utjejäft sent derch dänselwjen Jeist. Hee sajcht, daut wudd soo väl meenen, daut wie nich aufjenstich sent, waut de Näakjsta haft, oba rajcht soo wie daut Gowen gonen, leewa sajen, Gott haft mie dit jejäft, met dit woa ekj schaufen gonen. Dee es nich aufjenstich, dee schauft met waut hee haft un dee deit soo goot aus hee kaun met daut. Dee es nich ieejenkoppich. Väle von ons Dietsche weeten veleicht goot, waut dit Wuat meent, nich? Wie haben veleicht väl selfst metjekloat. ieejenkoppich sennen. Leew es nich ieejenkoppich. Leew es daut een Doonen, wan du een Brooda ooda eene Sesta eene aundre Idee hast aus eena. Wan du west veleicht een aundasch vestonen aus eena, daut es goot, wie sent nich ieejenkoppich un sajen, du motst krakjt soo aus ekj. Wie loten doa emma Rum fa dän Näakjsten siene Ea. Sajcht, Leew pucht sikj nich. Wan wie Menschen Leew bewiesen, dan jleew wie nich mea von ons selfst aus waut wie wudden sellen. Wie jleewen nich, daut wie weeten mea, wie weeten bäta, wie puchen ons nich selfst. Wie doonen leewa dän Näakjsten seenen opptobuen, enne Städ ons selfst seenen to lowen, doaderch, met waut wie haben ooda kjennen, ooda soo wieda. Leew es nich onjeschekjt. Leew freit sikj nich to Dinja, waut doa oajch sent. Leew freit sikj nich to soone Dinja, waut doa aungonen doonen. Wan wie sajen, du hast een gooda Frint un dee läwen en Sind, du freist die nich met an, wan see en Sind läwen doonen, du kaust daut nich doonen ut Leew, wan daut eene Sind es. Daut es nich mäajlich. Leew es nich onjeschekjt en dee Sach. Leew blift bie de Woarheit. Un dee halpt de Persoon de Woarheit sajen, ut Leew, nich daut dee sikj freien deit daut, waut dee doonen, wan daut met Sind haundlen deit. Leew es nich nusich, daut dee leewa seenen aundre romgonen to säajnen, enne Städ seenen Säajen to kjrieen von aundre. Dee kjikjt nich no sikj selfst un sajcht, woo woa ekj nu dit waut kjrieen? Dee sajcht, woo kaun ekj de Menschen hia säajnen? Dee deit nich no sikj kjikjen, dee deit leewa kjikjen, waut de aundre fält. Leew vebittat sikj nich, dee deit leewa aus Dinja en Denkj hoolen un sajen, daut emma metdroagen un sajen, jane Persoon haft mie waut oajch jedonen un dee woa ekj een Dach, woa ekj dee trigjkjrieen. Mucht veleicht Joaren dieren, oba woat een Dach woat daut schaufen. Un dan doamet vebittat eena sikj un dan kaun eena de Persoon nich mea lieden. Wan wie froagen doonen, aus Gott ons woat halpen, ut Leew soone Persoon daut to goot to hoolen un daut vejäwen, daut Gott dan woat met dee dealen, soo daut dan woat rajcht sennen. Wie kjennen daut nich mea rajcht doonen ut ons selfst. Oba wan wie Gott daut äwajäwen un ons nich loten selfst vebittren, dan lia wie ons Menschen, daut wie aundre Menschen daut to goot hoolen, wan see haben waut oajch jedonen, wie droagen daut nich emma met. De latste Tus, waut hee oppbrinjt, dee wia nodroagent. Leew es nich nodroagent. Wan du met eene Persoon vetalen deist un dee vetalen die somewhat, waut du nich es fa om to weeten, es veleicht eene Sach, wua see veleicht met struggling doonen ooda soo. Un du deist daut dän Näakjsten gonen vetalen, daut es nodroagent. Daut es Gossip opp Enjelsch. Leew deit soont nich. Wan du eene Persoon hast, waut haft äa Vetruen ooda sien Vetruen opp die jesat un haft die waut jesajcht, wua see met struggling doonen, un an fält Help un well han, un soo met an toop gonen. Un wie sajen, jo, wie doonen daut werkjlich, un dan dän Näakjsten sajen, hast aul jehieet, waut dee ploagen deit, waut dee schoden deit, waut dee metdroagen deit? Daut es oajch, daut woat Sind sennen, daut Leew deit nich nodroagen, daut deit nich Dinja wiedadroagen. Wan du mie eene Sach vetalen deist, wua du hast met jestruggelt, un ekj met die toop daut äwagonen doo, wie bäden toop, un Gott jeft die, daut du daut kaust äwakomen, daut es diene Sach, daut wieda to droagen un sajen, horch mol, wua ekj met struggling deed un woo Gott mie doa haft rutjeholpen. Daut es diene Sach. Daut es nich miene Sach, daut wieda to droagen. Daut es waut hee meent, wan Leew es nich nodroagent. Leew freit sikj nich. Hia deit hee selfst met je äwagonen noch en de 6. un 7. Varsch. 6., 7. un 8. Varsch sajcht hee, Leew freit sikj nich fa daut, waut oajch es. See freit sikj oba fa waut woa es. Leew vedrajcht aules, see jleeft aules, see hopt aules, jeduldich drajcht see aules. Leew haft kjeen Enj. De Gow, profeetisch to räden, woat opphieren. Daut Räden met Tung woat opphieren. Un besondre Erkjantnisse kjrieen woat opphieren. Hee sajcht, wan wie ons soo faust hoolen doonen aun de Gowen, waut wie haben jekjräajen, dee Dinja woaren aula opphieren, dan henj wie noch aun daut Orajchte. Dan henj wie noch nich aun Gott siene Leew. Leew haft kjeen Enj, oba dise Gowen, hee sajcht, daut woat opphieren. Doa woat een Enj komen doamet. Un wan wie soone groote Boaj moaken doonen von eent ooda twee von de Gowen, sajen, heelen es aules, wan du eenen grooten Gloowen jenuach hast, dan vejät wie noch, waut daut jratste es. De Leew doabie to nämen, daut es daut jratste. Sajcht, Leew haft kjeen Enj. Daut es mäajlich, daut en jane Tieden, aus daut jeschräwen wort, sent waut eene profeetische Message jejäft wort, toom wiedadroagen, daut dee selfst, dän dan wudd de Tung jejäft sennen, daut uttolajen, waut et krakjt meenen deed. Un, ooda ieescht daut utlajen, waut et jesajcht haud, ooda waut Gott jesajcht haud derch am. Un dan uk noch de Gow toom sajen, hia es waut et meenen deed fa ons. Oba hee sajcht, dise Dinja, dee woaren opphieren. Doa woat een Enj komen met dise Dinja. Nu, es daut, wan de Welt enjlich hia es, ooda ver daut, daut es mie nich gaunz kloa doamet. Oba de näajende Varsch sajcht hee, ons Weeten es stekjawies. Daut meent, wie kjennen nich daut gaunze Bilt seenen. Un ons profeetisch Räden es uk stekjawies. Wie kjennen nich, dit noch nich gaunz bejriepen, daut gaunz seenen. Daut Bilt es ons noch nich gaunz kloa. Wie kjennen daut jratre Bilt bloos noch nich bejriepen, sajcht hee, wan wie weeten noch een stekjawies. De 10. Varsch sajcht, wan oba daut komen woat, waut volkomen es, dan es daut nich mea stekjawies. Wan daut ieescht komen woat, waut doa volkomen es, dan woat ons Vestonen un ons Seenen nich mea stekjawies sennen. Wan Jesus ieescht woat komen, dan woa wie daut jratre Bilt seenen kjennen, dan woa wie kjennen seenen, woo wie hauden kunt dise Leew bewiesen aun dän Näakjsten. Aul dise Dinja, waut wie aul von jerät haben, wan daut ieescht woat volkomen sennen, wan daut ieescht jekomen es, dan woa wie nich mea brucken duren ooda wundren, dan woa wie kjennen seenen, veleicht jieda eena von ons, woo wie haben goot jedonen, ooda woo wie sent kort jefollen. Ekj jleew, wie woaren daut to seenen kjrieen, wan et ieescht woat komen. Un dan sajcht Paulus hia waut sea Interessauntet en de 11. Varsch. Hee haft ons jrod de väaje Kapitel rät hee von aul dise Gowen. Un nu rät hee von waut doa bäta wia aus aul dee Gowen. Dan sajcht Paulus hia en de 11. Varsch, aus ekj een Kjint wia, dan räd ekj aus een Kjint. Un docht aus een Kjint un äwaläd aus een Kjint. Aus ekj oba een Maun wort, lieed ekj auf, waut de kjinjrich es. Es interessaunt, wuarom wudd hee dit hia nanen doonen, nich? Haft jrod jerät von aule Gowen un von daut de Leew de bätre Wajch es un woo wie daut kjennen doonen. Wan onse Uagen noch mau bloos kjikjen doonen opp waut de Gowen sent un nich waut doahinja es, daut daut ut Leew saul jedonen woaren un daut daut bäta es fa de Jemeent to brucken, nich fa mie selfst. Wan wie doa nu kjikjen doonen, daut daut noch besonda waut es, bloos eent von de Gowen, dan kjikjen wie doa noch nu, aus Paulus hia wudd sajen, noch kjinjrich. Hee sajcht, aus ekj een Kjint wia, dan kjikj ekj doa noch kjinjrich aun. Oba aus ekj ieescht een Maun wort, dan lieed ekj de Dinja to Sied, waut kjinjrich wia. De 12. Varsch sajcht, nu es daut soo, aus wan wie een muajen Spieejel kjikjen un nich kloa seenen kjennen. De Tiet kjemt oba, wua wie kloa seenen woaren. Noch vesto wie mau stekjawies, oba dan woat mie aules kloa woaren. Soo kloa aus Gott mie nu aul kjanen deit. Wan wie nu doa nenkjikjen, dan wie aus Menschen, meist emma, ons es daut nich aula kloa. Wie haben noch een Deel to sträwen, daut wie noch kjennen dolla soo woaren aus Jesus. Oba hee sajcht, nu kjikj wie doa noch nu aus een vemuschelta Spieejel es. Haft doa mol wäa jeprooft, em Spieejel to kjikjen, wan hee gaunz vemuschelt es, schwiensch, un es nich soo rajcht nenn to kjikjen, daut es waut Paulus hia sajcht, daut wan dee, veleicht wan jie haben Schauen jenomen, de Spieejel es gaunz bedonst, un dan kaun hee nich soo rajcht nenkjikjen, sajcht, een vemuschelta Spieejel, un proowt een bät auftowaschen met de Haunt, un es nich soo rajcht derch to kjikjen. Hee sajcht, nu kjikj ekj noch aus wan ekj een vemuschelten Spieejel nenkjikjen doo. Sajcht hee, oba doa kjemt eene Tiet, daut wie daut woaren kloa seenen kjennen. Soo kloa aus waut Gott ons nu kjanen deit. Veleicht, wan wie doa nu kjikjen doonen ooda doaraun denkjen doonen, woo kloa Gott ons nu kjanen deit, daut es, eenjemol es daut veleicht meist een bät toom grulen, wan wie, nich eena kjant mie soo goot aus waut ekj mie selfst doo, un Gott kjant mie noch bäta. Un wan ekj selfst mie selfst unjasieekjen doo, un ekj kjikj doa veleicht, un ekj kaun seenen, wua ekj sie kort jefollen en mien Läwen met aul dise Dinja, waut wie vondoag sent äwajegonen, dan kaun ekj selfst seenen, ekj sie noch sea kort jefollen. Veleicht weet kjeena daut, woo kort jefollen ekj sie. Oba sajcht, Gott, dee kjant mie, soo aus wan hee en kloaren Spieejel kjikjen deit. Gott kjant ons nu aul soo kloa, aus wan een gaunz reina Spieejel es. Wan wie doa selfst nenkjikjen, dan nu, wie kjennen daut noch nich kloa seenen. Ekj jleew, daut es leicht, en soon Faul nenn to faulen, wua wie een Dinkj hecha häwen aus daut aundre. Wan wie sent hia noch un hia soo sea väl veschiedne Messages von soone Menschen, waut see kjennen sea fein utjelieet räden. Un dee kjennen ons sea väl enbillen un dee haben stekjawies haben dee doa soo Schreftstekjen nenjedonen, daut sikj daut saul sea scheen hieren. Oba dee brucken bloos poatwies von daut. Un dan meist emma aum Enj doavon, wan see haben waut sea feinet jesajcht un gaunz een oppjeräacht, ooda eena sajcht, nu weet ekj, nu woa ekj. Un dan sajen see, hia unjen aun de Screen es een kjliena Donate-Button, daut hia see klikjen, dan bloos opp waut Jelt schekjen. Ekj well nich sajen, daut jieda Rädna, waut sent, daut dee rein bloos hinjaraun sent no Jelt, oba meist emma. Wan dee eene Gow soo sea huach hoolen doonen äwa eene aundre un dee dan sea räden met woo see Menschen jeheelt haben, sea foaken opp Enj sajen see, wan du woascht Jelt schekjen, woa wie fa die bäden, soo daut du kaust jeheelt woaren. Sajcht Paulus, de Gow saul dän Wajch jebrukt woaren, daut wie kjennen Jelt doabie vedeenen, daut wie kjennen een gooden Nutzen doaderch kjrieen, selfst sajcht hee, dit es fa de Jemeent. Sea foaken, dee kjennen, haben sikj utjelieet fa dise eensje Sach, daut opp een Enj von äare Räd, daut eena waut Jelt hanstrakjen. Jelt jäwen no Gott sien Woakj es een Dinkj, waut Gott sajcht, waut wie schuldich sent to doonen. Oba wie motten unjasieekjen aules un dan daut, waut doa goot es, daut sell wie aunhoolen. Doa räd wie latst von en 1. Tessalonicha 5. Aum Enj von daut Kapitel sajcht hee, unjasieekjt aules. Un daut, waut doa goot es, doa hoolt faust aun. Wan opp een Enj von eene sea scheene Aundacht, waut doa sea scheen haft jehieet, un dee kaun bloos soo sea kloa räden, un dee haft aule Sorten jesajcht, waut sikj scheen hieren deed. Un aum Enj doavon well hee haben, eena saul nu Jelt hanstrakjen, dan goot ieescht mol trigj nom Aunfank un unjasieekjt daut derch Gott sien Wuat, om seenen, woo daut stemmen deit. De Varschen, waut see jebrukt haben, aus daut stemmen deit, aus see daut haben en Kontext jenomen ooda nich. Wan daut ut Leew jedonen es, dan haft Gott een Velangen, daut jie sellen no am komen. Un wan hee sajcht, du saust waut jäwen ooda nich, doa mott jie jehuarsom to sennen. Wan ekj junt beräden kaun, ekj wudd mie veleicht kjennen aule Sorten lieren räden, waut sikj sea scheen wudd hieren, un stekjawies Varschen nämen, waut sikj aula wudd doa han dieden, daut jie sullen een Deel Jelt jäwen, oba en Enj, jie wudden veleicht mau rajcht doonen, wiels mie daut rajcht fa utjelieet. Oba wan Gott doa nich bie es, daut es nich ut Leew jedonen, soo daut Gott sien Himmelrikj kaun vejratat woaren, daut, wan daut nich de Uasoak es, dan woa jie sellen omdreien un rannen. Daut betolt sikj sea opptopaussen, wan eena irjentwaut hieren deit, un daut Enj doavon leit aula bloos no Jelt, daut dee wellen haben, wie sellen an Jelt jäwen, daut see fa ons bäden un soo wieda. Es jrintlich jefäadlich, no soone Menschen daut to horchen. Paulus sajcht hia, de 13. Varsch, de latste Varsch, dee sajcht: "Nu bliewen ons Gloowen, Hopninj un Leew." Hee sajcht, oba dise dree, oba daut jratste von dee es Leew. Du kaust väl doonen, uk väl Goodet doonen. Un wan daut nich met Leew vebungen es, dan sajcht hee, dan halpt die daut noch nuscht. Wan du daut nich met Leew vebungen hast, waut du deist, waut doa Goodet es, dan deist du daut noch vejäfs. Hee sajcht, de jratste von aul dise Dinja, de gaunz jratste. Paulus sajcht aum Enj von daut 12. Kapitel, sajcht hee, ekj well junt een bätren Wajch wiesen. Bätra Wajch es aum Enj von daut 13. Kapitel, sajcht, de jratste von dit es Leew. Wan wie aus Christen woaren ons kjennen lieren dise Dinja doonen, daut wie dee woaren ut Leew doonen. Ieeschtlich kjricht Gott eene Ea doarut. Un de Menschen, met wäm jie vetalen doonen, dee woaren seenen kjennen, du best opp iernst een Christ, du best nich soona, waut doa bloos hinjaraun es no somewhat. Veleicht een gooden Nomen to haben, ooda du noch een Jewenst bie kjrieen. Hee sajcht, daut jratste es Leew. Un ekj jleew, soo wiet es de ieeschte Varsch uk, waut ekj ieescht läsen deed en Matäus 24, Varsch 12, dee sajcht, de Leew von de Menschen woat kolt woaren. Un wie aus Christen sellen dit never nich loten enne Kjoakj nenkomen, daut onse Leew aunfangt kolt to woaren. De Welt äare Leew, dee woat kolt woaren. Je wieda wie nom Enj komen, dan je dolla, je kolla woat daut äwa de gaunze Welt. Oba wie aus jleewje Persoon, wie sellen daut niemols nich loten, daut ons kolt woaren. Un Veleicht, wan ekj ooda du, wan wie ons soo feelen doonen, wie haben veleicht to schaufen hia met. Wie kjennen aule Tieden, wua wie sent, no Gott komen un sajen: Lia mie dit doonen. Dit jratste, daut baste, lia mie daut doonen, daut ekj kaun miene Metoabeida, Metgleewje, Breeda un Sestren, daut ekj an kaun Leew bewiesen, soo daut wie kjennen toop een Bilt sennen fa de Welt, von wäa Gott es un woo leeftolich hee werkjlich es. Wie woaren de Leew niemols, niemols nich loten kolt woaren en onse Medd. Wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien Aunjesecht hia vondoag zemorjes un wie wellen die danken, Herr, fa wäa du best. Wie wellen die danken, Herr, fa dien Wuat wada, daut wie kjennen seenen, waut bie die daut Wichtichste es, daut gaunz jratste, toom ons Ziel wada halpen trajchtstalen. Voda, ekj weet, daut wie aus Menschen, wie haben aule Tiet wies Trubbel doamet, daut wie kort faulen doonen, oba wurscht du ons derch dien Heiljen Jeist dise Gow schenkjen un halpen, daut ons Hoat äwa ran deit met Leew fa Menschen un fa aundre. Un besonda fa soone, waut doa noch nich sent toom Gloowen jekomen, daut wie wudden kjennen soon Bilt sennen fa an, daut wan wie met an toop sent ooda räden, ooda wan see ons seenen doonen ooda ons Läwen velenjen kjikjen, daut see wudden kjennen seenen, daut doa es werkjlich waut aundret, daut wie nich bloos selfst to proowen een Jenoten rut to kjrieen, oba daut wie doonen daut ut Leew. Wurscht du ons halpen doamet, Voda? De Welt haft soo väl auntobeeden, waut ons aule veschiedne Wäaj rieten deit, oba dien Wajch es tru un woa. Halp ons daut to seenen. Wie danken die fa waut du woascht doonen. En Jesus dien Nomen. Amen.